shaga mying gaw Lahkang Myaw nga re ai. Keyboard dum ai hte piano dum ai, nhpa hpe keyboard dum ai ngu tsun ai, nhpa hpe piano dum ai ngu tsun ai, seng na me e, daw langai hku na me e, sanglan dan mayu ai. Masha law law wa ngai kaw sa ai, grau na ramma ni, piano sarama ni ngai kaw sa ai. Sara Myaw, ngai pyi nawku jawng kaw piano dum ai, masum ning rai sai, mali ning rai sai, kaw manga sanit ning du hkra dum ai ni nga. Rai timung, mahkawn hkawn na solo shakawn na law ngu tsun ai shaloi, dum ya rit gaw le, ngai dum na hpa n nga ai, nga tsun wa ni nga. Nkau mi gaw, ngai kaw sa wa, Sara Myaw, chord sharin ya rit. Piano dum u ga, na sai chord gade dum tim n chye hkraw, e dai ni sa wa. Nkau mi sa tsun ai gaw, ndai, Sara Myaw, ndai mahkawn dum ai shaloi, mahkawn n hkawn hti yang shawng kaw dum ai intro, hpa hpa hpe dum ai rai, nhpa hpe tsun ai rai, gara hku galaw rai intro, ndai hku na, sa san ai ni nga hku nga, ya ndai na matu, ya ndai keyboard dum ai series de seng na me e, sanglang dan mayu ai. Shawng nnan, anhte chye na concept re ai. Ya nkau mi, piano sap kaw n dum ai, keyboard kaji kajaw dum ai hte grai chye mat ai ni nga. Nkau mi piano hpe shaning kana na dum ai, keyboard concept hpe sap kaw n chye na sha, dai gaw nawku hymn kaw jaw da, dai hten hpe sha dum na, prat hpe shangut taw ni nga. Rai gaw, ndai ni hpa majaw ndai hku byin ai ngu hpe e, shawng nnan daw sanglang mayu hku re. Ga shadawn, ya anhte hte grai na ni nawn ai hymn dum ai ngu ga, nawku hpawng hymn dum ai. Ndai hymn kaw na 118. Ndai hymn kaw tawn da hpe gaw, anhte yu hte, dai piano na na dum ai ni gaw, lu dai hpe sight read dum ai ngu tsun ai. Rai jang, piano gaw dum na chord dum gaw n chye dum ai. Ndai hpe e, nambat langai ni chye na ra ai. Hymn mahkawn mahkra gaw, chord a kata kaw ka da re. Hymn hpe e ka wa shaloi moi na mahkawn ningka ni, composer ni gara hku ma, ndai hymn ni hpe e, kaning re music ni hpe lang nna shalat lai wa ai ngu hpe anhte kachyi mi myit yu hpa rai nga ai. Dai ni anhte hymn ngu tsun ai shaloi, dai ni anhte Hkristan ni na matu gaw, grai wa n lak la ai ga re ai. Rai jang, hpa majaw, nawku jawng kaw galoi mung anhte hkawn taw nga, galoi mung shakawn taw, kaning lamang kaw ni hymn na mahkawn anhte shakawn ai. Dai re, dai ni anhte aten masa hta galai shai wa a marang e, Hillsong ni hpe e, shing rai secular mahkawn ni hpe e, mahta nna anhte gaw ndai gospel song ngu ai pop mahkawn ni hpe e gin shalat nna, dai ni anhte praise and worship kaw jai lang taw nga. Rai jang, ndai praise and worship kaw jai lang taw ai mahkawn ni hte hymn mahkawn ni hpa baw shai, dai hpe kachyi mi anhte myit yu hpa rai nga ai. Dai ni hymn ngu tsun ai shaloi, mi shawng daw tsun sai. Hymn hpe gin shalat da ai, kaman kaw gin shalat da ai, n re ai. Yawng gaw chord kata kaw, chord ni langai hpa langai, langai hpa langai htawt sit wa dai ra gaw, dai chord kata na, chord tone ni hpe lang nna, melody ni hpe shachyaw da ai. Dai gaw anhte Karai hte seng ai, shakawn ai hte seng ai ga si ni hpe bang mat ai re. Ndai gaw anhte hymn hpe yu dat ai hte ntsa ndai hku maw? Rai timung, ahkyak ai gaw chord rai taw nga. D major chord, D major chord naw re ai, G major chord, G naw re ai, G, D, A chord. Yu, mahkra chord kata kaw mahkawn hpe gin shalat tawn da. Dai majaw anhte gaw, hymn dum ai hte chord dum ai ngu hpe n mai garan kau ai. Dai ni anhte nawku hpung law law kaw byin taw ndai manghkang re ai. Hymn hpe dum ai piano sarama gaw langai, chord hpe dum na solo dum ai shaloi dum ya ramma shabrang gaw langai, yang gaw nawku hpung gaw marai lahkawng ra taw nga, instrument langai hpe sha dum na matu masha lahkawng ra zawn zawn, buga hpung gaw byin mat ai. Kajang kajang ndai mahkra gaw langai sha re ai. Yang, gara hteng wa langai sha rai taw, myit yu ga. Nambat langai anhte myit sa sai, hymn dum ai. Hymn dum ai ngu na nang gaw chord dum ai rai taw, mahkra chord re. Rai jang, shai mat ai lam ngai nga ai. Dai hpa ta, hymn hpe gaw gara note hpe bass hpa baw dum nna, tenor hpe hpa baw dum nna, soprano hpa baw dum nna, alto hpa baw dum nna ngu yawng jaw tawn da ai hpe, tinang gaw ndai vertically ngu ai harmony hpe dum ai lam re. Rai jang, chord dum ai ngu, chord analysis hpe tinang dang mat ai rai jang, melody nga sha ra, bass hte yu na me e tinang gaw ndai hpe grai pyaw hkra improvise mai galaw mat ai. Dai majaw, ahkyak gaw anhte dum ai ni hku na me ndai shi a na sa wa ai lam hpe hkawn hkrang na ahkyak ai. Ga shadawn, di majaw gaw, ndai hymn gaw jaw da a tai n sa, ning a jaw da, dai hpe lama chord hku na yu ta, D chord. Grai pyaw ga. Ndai chord hpe e chye na mat ai marang e, chord hpe shakya chye na chye dum mat ai marang e, mahkawn na hkraw hkraw nga, nga mat ai. Grai madat pyaw hku na nsen gaw tinang dum ai wa hku na me improvise mai galaw mat ai. Dai majaw anhte gaw ndai chord system hpe e player ni nga, ndai pianist ni hku na me e chye na hkawn hkrang ai marang e grai htap htuk manu ai hku na anhte mai gin shalat ai, mai shakya mat ai hpe anhte langai hku na anhte myit dum ging ai. Dai majaw gaw, chord tsun ai wa shaloi, npa baw ni ta, D major chord, G major chord, A major chord, major chord, major chord ni nga gaw, maga mi de minor chord ni anhte mai sharin la, ga shadawn B minor chord, ga shadawn E minor chord, ning hte ni rai nga ai. Shaloi gaw, chord ngu tsun wa shaloi, anhte chye da ra gaw, nsen hpan masum, triad kaw na sa. Rai majaw, anhte gaw ndai triad hte nga chord hpe e chye na hkawn hkrang wa ai hte, ndai hpe e dai ni na anhte na, na galoi mung na taw nga ai mahkawn ni hpe tinang gaw, ndai hpe e asung jashawn dat ai marang e grai htap htuk manu ai music hpe anhte gin shalat lu ai ngu hpe nambat langai anhte chye na ra nga ga ai re. Dai majaw, shawng daw hku na tsun ai shaloi, chord gaw san san, hymn dum ai gaw san san ngu ai n re sha, mahkra gaw bungli langai sha re ngu hpe e chye dan na matu shawng nnan hku na tsun mayu ai. Nambat lahkawng hta hpa baw tsun mayu ta ngu shaloi, mahkawn hpe dum wa ai ten hta, dum ai ni hku na me e, ndai mi open mind gaw rai ra ai hku nga. Nem hkawm ta, anhte yawng chye chyu rai nem hkawm ta. Rai jang, nem hkawm yu dat ai shaloi, hpang wa hte C major chord kata la tawn da. C major chord kata kaw la tawn da ai. Chord gaw C major chord rai sai, melody hpe dat ai shaloi, C major chord hte ni nawn ai melody, shing rai C major chord kata na melody hpe sha lang wat ai. Ndai hpe anhte myit dum ra ai. Dai majaw anhte chord dum wa ngu shaloi hpa baw ta, laga mi, lak lak lai lai kalang mung n na ga, kalang mung n chye ga, kalang mung n hkra ga ai hpe sa shachyaw dat ai, n re ai. Anhte galoi mung na taw ai, na kaw rawng taw ai melody ni hpe e jinghkum bang la re ngu hpe anhte chye na ra ga ai. Ga shadawn, ya tsun sai. C major chord. C major chord hpe sa wa na matu shi na melody gaw C, E, G nga hte pai maga na bass down chord hpe shang mat ai. Makau ni, ndai C chord kata na shinggan na neighbor tone hpe wa la dat ai. Neighbor melody hpe la dat ai. F chord. Dai majaw gaw, anhte ndai intro dum wa shaloi, chord hpe dum wa shaloi, mahkra gaw, maga mi de chord hte kayin sa taw n re sha, chord hpe e shapyaw ya melody hpe e tinang hkra maga de tinang gin shalat naw wa. Gin shalat naw wa loi, kaning rai num hpe gin, tinang chord tone kata na note ni shing n rai, dai chord tone a makau na neighbor note shing nang passing note ni hpe gin shalat rai mahkawn grai pyaw ai music gaw dai kaw pru wa ai. Dai ahkyak ai gaw hpa ta, anhte ndai hpe dum wa ai, nga hkawn wa ai, nga dat dat, ndai music hpe gin shalat ai shaloi, anhte gaw hpa chye ra ai, shi na functional scale degree hpe anhte chye ra ai. Nambat lahkawng hta anhte hpa chye, shi na rhythm hpe e chye na ra. Ga shadawn, yo. One and two and three and four. Ndai sha sa taw marang e, ndai gaw tsawmra mi lagawn lamawn zawn, ya gaw ndai hpe lai mi tsawm na. Note gaw dai note sha gaw re, rai timung, dai note hpe lakap nna me, rhythm hpe kachyi mi jashai dat ai hte, grai pyaw ai music hpe tinang gin shalat lu ai. Dai majaw, anhte chord dum ai shaloi, anhte dum ra na gaw, Nang hkawt dum ai ngu na gaw, nang gaw music hpe maga mi hte nang hku na me gin shalat taw nga ngu hpe chye na nga. Dai majaw, ndai hpe grau na hkrang na matu gaw, tinang gaw, ndai chord ni hpe gaw gap ai shaloi, tinang theory loi li kaji jaw gaw, chye na ra hku nga, ndai n chye na na gaw mu gaw n byin ai. Dai rai jang, ndai theory shi n nga, ndai chord hpe loi li chye ai ni, ga shadawn tingse dum ai ni, ga shadawn piano dum ai ni chyawm gaw, ndai chord hte sana gaw grai gaw ni sai, tinang chyinghka, bawnu chyinghka n hpaw la majaw, hpa di na n chye taw she ai. Ai sa, law malawng gaw, tingse dum ai ni hku nna me e, keyboard jaw dat jang, shi na re zawn nga dum mat ai ni law law nga. Music jawng n sa ra, piano sharin jawng de ma n sa ra, dai tingse dum ai wa, keyboard hkrit mi masawp de grai chye ma wa, ngu ni nga. E, ndai gaw hpa wa ta ngu shaloi, ndai chord mindset, ndai chord hte seng nna, bawnu kaw, na kaw le pyi hpring mat ai majaw, kachyi mi dat dat ai hte, tsawmra mi de lu lahkam mat ai lam rai mali ai re. Dai rai majaw gaw, ahkyak gaw, anhte gaw, ndai, ya na ndai secular mahkawn ni hpe, pop mahkawn ni hpe dum wa shaloi, ndai chord hte e, anhte hkau chyap na lam grai ahkyak nga ai. Ndai chord hte e hkau chyap ai lam n nga kata kaw, ndai lam hte sana chye na grai yak. Hymn hpe mu dat ai shaloi, tsa u ji hku na, dai note kaw ka da hpe dai hku sha dum na ngu ai, n rai mat ai. Maga mi de hymn gaw dai langai naw mu ra. Hpa wa ta ngu shaloi, hymn ngu ai gaw, shinggyim masha ngu ni hkawn na matu galaw da ai, dum na matu n re. Dai majaw, hymn hpe yu dat ai shaloi shi gaw, limited range kaw, shi na voice ni yawng limited range kaw nga. Ga shadawn, bass na nsai gaw ndai G, ndai G a npu de mahkawn nau n nga. Hpa majaw, masha ngu ni na hkawn lu ai range gaw ndai hte gaw re. Maga mi de soprano na saw de ke note gaw, shi gaw ndai D hte, D grup yin kaw shakre tawn da, hymn gaw. Hpa majaw, kadai mung mai hkawn ai range hpe e la tawn da lam re ai. Dai majaw, mahkawn nkau gaw la na matu grai nem na, num na matu grai manu taw ten ni nga zawn, la na matu grai saw taw, num na matu grai nem taw, dai ning re. Dai shi gaw general, kadai timung mai hkawn u ga, ngu ai hpe yaw shada let ka da ai hymn re ai. Dai rai majaw gaw, anhte madum hpe dum ai ni ga shadawn pianist n nga, keyboardist ni n nga, anhte dum ra na gaw, ndai hymn ngu gaw madum na matu galaw da n re ai, masha e hkawn na matu galaw ai. Dai rai majaw gaw, pianist na lead gaw hpa ta, pianistic byin hkra, piano ni dum ai hkra, instrument hte dum ai hte bung hkra, gyin shada nna improvisation galaw na ahkang nang kaw nga ai ngu hpe e, nambat langai nang dum ging ai. Dai jang, nkau mi san ai, sara myu, anhte hymn gaw n chye dum ai, note ma n chye yu, keyboard mai dum ai, nga sa san ai. Rai gaw, ngai hku na htai na gaw mai dum ai, ngu tsun na lam sha nga. Hpa majaw, hymn dum ai gaw anhte shaning law law aten jaw ai. Shaning law law aten jaw hpa de, nambat langai, nang note hpe chye yu na kaw na aten grai shama kau sai. Nambat lahkawng, na ata ni hkrung wa na matu, amanu sha sa wa na matu, nang aten grai jaw kau ra mat ai. Rai gaw, ndai ni mahkra aten jaw na shaning kahtap mat ai. E, dai ni kahtap mat ai, hymn hpe chye yu wa, note hpe chye, note hpe dum mat ai. Dai re. Rai timung, nang dum mat ai na, na final result gaw hpa, hkawt sha dum ai sha rai nga. Ya nkau mi gaw dai note hpe n kam hti ai. Note ma n chye hti, note ma n kam hti ai, lagawn ma lagawn ai, ka ma n kam shin ai. Kalang hta hkawt dum yu. N mai ni, mai ai, nang bawnu gaw kaja ra. I, chord hpe nkau mi gaw, malawng hpa chord hpe masing gaw, kalang hta memorize bang gaw, C E G, C major chord, F E G, F major chord, G, ndai chord ni yawng masing gaw na, ndai chord hku na, na gaw bang gaw na she, improvise galaw mat ai. Rai majaw gaw, mi e tsun sai, piano gaw n chye dum ai, note ma n chye hti, keyboard mai dum ai, mai dum ai, nang a lu lu chat na, nang na a bawnu hpe nang improvise gyin sha lu atsam ai, nang mahkra mai galaw ai, ngu hpe e hkap la ra nga ga re. Dai sa, shaloi gaw, improvisation ngu ai concept hpe gaw bai chye na ra. Improvisation ai concept hpe n lu ai keyboard gaw mai na n mai dum. Hpa majaw, chord ngu shaloi shi, C ngut jang, G htawt n htawt na, ngut jang F htawt n htawt na, G bai sa na wan. Ndai common chord progression rai taw nga. Ndai common chord progression gaw ndai hku sha dum dan taw yang, matut na madat na masha n nga, kadai n kam dat. Rai majaw gaw, nang gaw ndai hpe pyaw hkra, improvise hkra, gara hku pra nga taw nga ai chord kata hpe lang rai nna, htap htup manu ai melody hpe gyin sat yang, kadai mung kam madat wa. Ga shadawn, yaw sai lu. Yu, mi na si, C ngut jang G, G jang F na G. Chord masum na htawt dat ai, madat na zawn nga pru wa. Ndai gaw improvise galaw. Rai gaw, improvise galaw re majaw, mi na ndai gaw nga, mi a dum na dai, dai sha bai dum ai, ndai kai naw mai galaw. Mi na dai bung ai lu. Yu. Yu. Grai naw mai galaw. Chord gaw dai sha re, C ma, G ma, F ma, G bai sa, dai sha rai nga. Simple chord bai sha, amyu myu hku na anhte mai galaw la mat ai. Ndai gaw hpa ta improvisation atsam re ai. Dai majaw anhte chord dum ai shaloi, grai ahkyak gaw nang gaw improvisation concept nang gaw rawng na ahkyak ai. Shaloi rai sa, hpa hpe tsun ai improvisation. Improvise galaw ngu gaw, nang gaw nga taw sai chord kata na, chord htawng ni hpe, ga shana chord, C major chord ngu na, C major chord gaw C, E, G ngu rawng. Ndai chord htawng ni hpe lang nna, htap htuk manu ai rhythm hpe bang mat ai gaw, grai pyaw ai melody daw mai pru ai. Ga shadawn, ngai C major chord hpe sha improvise galaw. Yu, C, E, G dai sha lang ai, dai gaw e, rhythm hpe e amyu myu bang mu wa. Dai hta grau pyaw grau lu na. Dai hta grau pyaw makau na C major chord a na makau nga taw nga neighbor tone, shi yang passing tone, ndai hpan lahkawng sha ngai lang na, ga shadawn. Passing tone. Yu, passing tone lang dai. Neighbor tone lawm mat ai. Passing tone. Yu. Passing tone. Yu. Ndai na, improvise galaw mahkra gaw, nang gaw nga taw ai chord kata kaw na, chord htawng ni hpe lang na, chord htawng hta shinggan na, passing tone hte neighbor tone ni hpe e magawn lang dat ai rai marang e, grai pyaw ai melody hpe nang improvise galaw lu sai re. Rai gaw, mi shawng e tsun sai. Mahkawn hpe dum ai, solo mahkawn hpe dum ai shaloi, shawng gaw intro dum ai, hpa hpe dum ai, dai hpe dum ai ra. Nkau mi gaw chorus na chord progression hpe intro wa jaw gaw. Nkau gaw dai verse 1 na chord progression hpe e intro wa jaw ai. Yang gaw, gara hpe mi wa jaw jaw, tinang gaw chord progression nga sai nga hte gaw, dai hte htap htuk manu ai melody hpe e gyin sat ai. Dai nang gaw na matu intro music rai mat ai re. Maga mi hte, ndai nga taw ai mahkawn hpe e, hkawn ai ni kaw na shang manu di hkra re ai melody line hpe jaw dat ai. Ga shadawn. Dum wa shaloi, shi hpe e, hkawn ai wa hku na me, a manu sha shang wa lu na matu, dai verse na short chord progression hpe intro kaw jaw dat ai. Dai majaw gaw, intro music hpe dum wa shaloi mung, dai verse 1 na, dai verse na melody hte grai htap htuk manu ai, grai bung na zawn zawn nga, madat ai hte hkawn ai wa hku na a manu sha lu shang wa na matu karum ya ai short music hpe anhte introduction ngu ai. Ning re hku na me e intro music hpe gyin shalat ai lam re ai, ngu na me e shawng daw na, keyboard hte seng ai lam hpe e ndaram mi jahpra ai hku re.